Del y gwartheg godro am y tro a wedi dod draw at y gwartheg Bîff Masnachol, y commercials sydd yn cystadlu'n frwd fan hyn yng nghornel ucha cylch y gwartheg, a dwi'n cael cwmni Phil Reid o fferm Rhos y Gader gyda Aberteifi. Siwr wyt ti, Phil? Iawn, diolch. Chi'n cael bore prysur fel teulu, mae'r ferch Beca gyda fi'n gwylio'r gwartheg godro a tithe wedi dod atau ar gyfer y commercials, y Bîff Masnachol. Odi, na, ges i bach o sioc, jyst dod i weld y ferch i nes i, a ges i wneud y swydd yma. Ond gewn ni neb gwell na ti, Twel, achos sonia am beth sydd ach ar y ffarm erbyn hyn, gwartheg bîff fwya a wy'n stor wrth gwrs hefyd. Ie, a defe magu. Wel, benno ni'r fichus godro, bydd hi'n tair blynedd nawr. A wedyn ni wedi dasigno a prynu dastor a prynu buwchod mewn i dwy. Digon o waith? Odi, na, ond mae fe'n waith gwahanol, ti'n modd? Ie. Dim mor teid. A mae'r dosbarthiadau Bîff Masnachol yma, Phil, maen nhw mor gystadleol bob blwyddyn yn dyn nhw. Mae'r safon yn arbennig o uchel. O, mae'r safon yn, wel, bob blwyddyn, chymod, mae mor gymaint o dda o'r ansawdd gorau yn y mas nawr. Chi'n meddwl bod un dad a'ch i gytreis bod chi'n dod y siow? Yn union. Mae yna 3 eidon fan hyn nawr. Y dosbarth 667 sydd â ni o'n blaenau ni i eidonau 415 kilo neu lai. A mae dyn ni John Smith Jackson o Northumberland yn beirniadu, a dwi'n meddwl bod e wedi gwneud penderfyniad wedi mynd am yr eidon o'r enw Rocky, eidon Penny, y teulu Penny and Sons. Eidon pert fyd yn dweud. A sy'n meddwl beth yw e, ond mae lliw coch, ond mae fe'n tynnu gad i straight. Mae fe. Wel, y cwarter ôl na fyna nawr. Mae'r 3 o'r ansawdd gorau anyway, chmod, ond mae'r un coch yn tynnu gad chi. A twyd, mae yna jans golew, welwn ni lot o'r gwartheg yma yn yr adrannau Bîff Masnachol, nôl yn Llanelwedd gobeithio nawr, os fi lwc yn caniatau ac ar ei ochr nhw, nôl y mis Tachwedd yn y sioe yn y ffairia hefyd. Bydd oherwydd y pwysau hyn, bydd rhain yn dy mas nadolig nawr, y pwysau maen nhw moyn, dim ryd rwm. Mae hwnna'n neud o'na. A hyd dychryn yna. Yn dwse. A'r siap na ti cefen hefyd, na llongorchiadau mor iawn i'r teulu Penny. Wedi dod i'r brig yn osbarth 667, ond mae'r pwysau mynd i gynhyddu nawr yn ystod y bore, cyn i'n edrych mlaen at ddosbarth arbennig o gystadleol unwaith eto nawr, dosbarth yr heffrod. A dyma'r eidon buddigol yn osbarth 667 Wendy yn arwen yr eidon yma. Wel, llongfarchiadau, mae'n special yn dwi. Diolch yn fawr iawn o di, mae cael carden goch yn y sioe frenhinol yn pawb yn breuddwydio amdano fe. Dosbarth cystadleuol iawn hefyd. O di, mae adran y baby beef, fel maen nhw'n galw fe yn boblogaidd iawn. Dyfodol, rhain yw'r lloi dyfodol at y ffair eiaf. A mwy o gystadlu i ddod? Na, dim ond y pencampwr y babis nawr. Pob lwc i ti. Diolch yn fawr iawn. Hyfryd i weld ti wedi. Diolch. Diolch.